draven zo? Ja, draven we. Nog een stukje draven, Theo? Ja. Oh. Kan ik nu gewoon je uitzien? Ik film Kiki, ik even het zien. Is het goed? Ja. Ik kan er net goed meer. Dan mag ik nog een keer filmen. Ja. En hoe is de foto uitzien? Hoe is de foto uitzien, mam? Daar is Rijn. Goed zo. Braaf jongen. Goed zo, braaf. Let op. Draf. Draf. Kom. Draf. Oh, man. Oh. Oh, man. Oh, man. Oh. Rijntje en Yvonne.
En dit zijn twee verschillende dingen? Ja. En hoe heet het nou precies? Ja, PRP. PRP. Ja. Platelet-rich plasma. En Boukje. Ja. Sally, Rijsie, Belle, Blomke, Yveske, Boukje en Rijntje. Kom Rijsie, kom! Rijsie is afraid of Sally. Because Sally is the big boss. Yveske. Sally, all her ears back and her nose up. She is angry. No, she's happy now, angry. I have to be careful. Yveske en Sally. Rijntje, Boukje. Sally. Hey Bella. Wow, Yveske. Boukje. Ah, Blomke. Hey. Hoi. Blomke, Sally, Rijntje. Now Tyrijn can go outside again. The others are inside now.
and everywhere is poop, and there's a hole. You can't see it on the camera. Well, if I stand in it like that, oh. Every time there's something to do.